Jerusalem kisuhset ding kona Juda te chonchan chu i thou toh kilou kasa na e. History repeat itself kiti tabang ana. Acha, acha. Eiho jong hi, tua hi i dinmun u hi. Kolgam a hijongle. Eiho Zo nahthlak kitoh mo na. Ama le ama kido a len ding kichu. Ei Manipur hijongle na. Lampi kikhasah to ding u. Kikhapi to, lampi. Hospital hung kichu ding u, kijepset ding u. Amaho chu um am, amaho umsah lou ding ti ho tabang na. Len ding kichu na, na. A champion ding kichu na, kiti hi Pathen umpina ahi tapoi. Satan lamkaina ahitai ti hi i het diu ngai chu. Lhagao Theng ei dalhah in, eiho lah a chu Satan in vaihom tai, thilhan vaihom tai. Ahi chu Jerusalem kacham ta. Hitabanga akum akum a Christian kum 100 i hung hi tauva. Na sopi ngailun, na melma ngailun, kitah tah hinkho mangin, na, kiti a thu i kihil nau chu khatcha kidon talou chu le. Ale. Akidon lou pa chu, Pathen leng thei talou. Pathen chu alenpi thei talou. Satan in capture abol. Khat le tuni hin Pakai lengpi leiya tohkhompi Pastor Samuel toh kimuto louna sot kit tan. Ga kimuto hi ka kipah in ama jong. Pathen jal in, damsel in aman eina lamto in tujan a jong hi ama koma ka gih ding ahin. Ka kipah in, ipi hile, i kimuto ngal lai le, iti sei ding kum ni kum thum che masanga i kivop ji le, na nung ka jui ji ho chu. Ka gel le tua. Kijui ji kit thei talou va. Nang jong Lamka lama na um le, gal le tol in hitia hi in phah kit le. Kum ni kum thum masanga, nom tah kivop ji a tua, gal le tol ji a kikhen a, akium le tuna ka hung thei kit hi kipa um in. Ka hung ngal lai le, iti sei ding ham. Pathen thu khat le sei dinga ka dei chu na. Tulai a, eiho context toh ga kibulto le. Jerusalem, Rome sepai ten AD 70 a, ahung suhset uva. Hiche laiya themgao ti diham, themgao lhem ti diham. Pathen hou lhacha ho. Hiche chungchanga chu jildoh thei ipi um am, nangin jong, The Great Controversy lekhabu ho jong chu eipao uva, nan le ahin, nan le chai lou vanga, na jildoh tamtah um ding ka tahsan in. Hiche lai dinmun a, hiche Jerusalem a ana um ho, hou lhacha kahi ti ho chun ichan geiya Pathen na ana toh le, mite ho chu Pathen thu ana vah khang jou lou. Ahilou le, mi ho dinmun chu itobang ham. Melma ten iti dan a ahung suhset thei ham, ti pa chu na. Hiche thu hi ibon a, ibon uva hetsoh kei diu ka tahsan in. Sei dia tam in na. Atam tah chapter a kijih ahi. Abon chakei in sei ding hileu hen. Jan khua jong isei doh jou lou diu ahi na. Hichun alhangpi khat a ihetthem thei di dan uvin hin sei jing ka tiu na. Kipa me, ipi chu hijongle nang jong na dam a, gal le tol um kal, kum ni lam val ana hita jongle, i kimuto kit thei jeh in, kipa um in Pathen thangvah um hen lang. Na hun a jong, lam pel ahi in, lam gamla tah ahi in, lal jong lal in ati in. Alangkhat a lal lheh jongle chun i kimuto le Pathen thu a i kihoulim ji anom in na. Kipa um lheh jeng in tu, Sunday ni chan gei um in lang worker meeting jong nei ngal leu hen ti chu kahin tem ngal nahi na. Ole kipa um e, Jerusalem set dan hi keiman kahet thei khamkham in, chamlam tah in hin sei inge kati na. Ole hiche hi agui hi asao in, kasei ma bang in hin sei taleng, chomcha in. Ahile, Pakai Jesu Christa hi Bethlehem a hung peng tan. Ahi chu Pathen thu in Bethlehem a hung peng ding ahi. Ahin, nungah Mary, naobu a kijil a hung peng ding ahi ti ho Bible thu, prophecy tamtah chu akimu in. Ahung guilhung tou jel in, tichun ache jing jeng in. Tichun Pakai Jesu Christa hin, Ana damlou ho ahin damsah in, mitcha ho kho musah in, elbai ho lamjotsah in. Miphah ho adamsah in, na. Nelou chalou ho neh le chah pe in, mi 4000, 5000 avah vah in. Tichun ama hi Pathen in ahin sol, Pathen chapa chu kahi, Messiah chu kahi ti chu ahin phong jing jing in ahi. Chua chun ipi ti tam ti ahile, chulai tah a hougut Pharisai ho, thempu ho loi chun atahsan pouvin, na. Adou uvin. Ama thusei chu la nom louvin, kiletsah hoithona anei uvin. Nang Joseph le Mary chapa Nazareth a hung seilen bep in iti Messiah huhhingpu chu kahi nati thei ham? Tin ana dou pan uvin ahi na. Tichun ana dou uvin, kiletsah tah chun Pharisees ho le thempu ho chun, Israel chate Judah mite ho chun, keiho nam len kahi uve, kapu Abraham son kahi uve na. Tin kiletsah mama in, thempu chu nam theng kahi uvin, vannoi leiset pumpia Pathen nam lhen kahi uve ti kiletsah hoithona chun ana dim ji uvin, huhhingpu chu ana donpu uvin ahi na. Tichu eiho Christian ho jousen ikihil nau le ihet u chu ahi. Ahile hiti chun amaho khanglai tah chu Pakai Jesu Christa khanglai chu Rome sepaite khut noiya um ahiuvin. Chulai tah chun jalen galsat dinga gamnoi mi jong kiphut ahiuvin na. Chulai amaho khanglai Rome te noiya um chim. Rome te noiya um chim set tau. Acha. Tua eiho Manipur noiya kom nom poi. Iti uva na. Jalen galsat na. Ahilou le India noiya kon gam tum in nei koi uvin tia galsat. Hitabanga hi Israel te ho chu um ahi ve. Ahile chulai chun group thum a um uvin, alhangpi a chun. Pathen tahsan tah a Pathen hi tahsan uva ahile, iti jongle, Pathen in eingailut lou ahin, namtheng thempu chu eikoi pau Pathen ahin, gamtum chu imu tei diu ahi tia. Sun le jan a tao. Houin kai, Pathen thua kipe a, ena, tao tao jing group khat aum uvin ahi. Hiche tao tao jing ho, group ho chun, a focus pen u le agel pen u chu ipi ham tile, huhhing channa ding hilouvin, gamtum muna dinga na. Tao ahi ve, ti. Ahile group nina ho chu ipi kit tam tile, pasal le pasal underground kiphu ding, Rome te sepai te chu kap ding na, jalen galsat doh ding ahi ti. Hiche amaho jong chun group asem uvin, gamnoi mi asem uvin. Tichun Rome sepai ho chu thalin hun amin adou kit uvin na. Chuho jong chun atup le adoi thupi pen u chu gamtum chu ahi. Ahile athumna chun ipi kit tam ti kit ahile, Rome te khut noiya um jong leu hen, lekha ichateu ha simin simsah u tiuvin. Tulai kampau vin India sunga i um jiuvin hiche kampau ga mang leu hen. IPS, IAS, IRS hi soh kei u hen lang. Officer hi van lang hile, athunei vaihomna chu eiho ahi ta chu me. Na. Department jouse, department aluboi jouse, pan u le. Aluboi pan u le, eiho ahi ta chu me. Chuche chun ichateu lekha simsah u ti ti group ideology kibang lou na. Khat chun, chate ho lekha ha sim a simsah ding, head of department hi soh kei le, government chu eia ta chu me. Ti group khat um uvin, group khat chun Pathen hoitah in hou leu hen. Chua chun Pathen in gamtum eipeh diu ahi. Ti group khat um in, group khat chu thal a kapdoh tho ding. Acha. Na. Ti chu um uvin. Abonchakeiva lungtup ngaito chu van lam khatcha jao lou ahi. Oh, acha, acha. Van gam kaina ding. Pathen chate a le su. Pathen chate kahi tina na. Van gam kaina ding lungthim chu anei himhim. Pathen lenggam don lou. Pathen lenggam chu don talou. Van gam lang don talou, leiset a lunggel chu kichai. Na. Hitabang chun, tulai khang jong hin. I Pathen ho ho hi, nang nam kei nam khantouna ding seh seh. Midang jat dang thina dinga Pathen i ho. Chuchu Pathen aphal pon na. Dihchet. Hia chu Pathen namlhen kahi i kiti uva. Pathen Christian chate kahi ikiti uva ahile, isopi u inao, imihem chankhompi ilungset thei lou uva ahile Pathen a kona fail akihi. Dihset. Hia chu Pathen ihou dan u hi adihlouna khat aumin. Vangam kaina dinga Pathen hou i um pouvin alhangpi in. Galjona ding le, nam jalen gam muna ding le, na. Chi le chi kikhantelna ding, khat thina ding, khat hinna dinga Pathen hou dan in i um uvin. Hiche pa hi Pathen phal chu ahipon ahi. Chutobang ma chun, hem le thal a bol hon jong, Pathen lenggam holna ding, vangam kaina ding, gam tum khat kanei ding angai e ti hilouvin na. Tulai tah in, business bol nopna ding ham. Na um dan chu. Sum le pai mu nopna jeh ham khat jong himai thei alhangpi chu. 100 lah a 20 chu hitai ding katahsan e. Atamjo chu pha jong pha nante na. Hitobang a kaga seinom pen tah chu, ilungtup u le ifocus u hi vangam kaina ding pa chu aum ji tapon, leiset a mi khat suhnemna ding le einam choisangna ding, lunggel lungput neina pa hin ilungthim u akingha den in, hiche pa hi Israel te jong chun ana nei u ahi. Kingaidam tona umlou. Kingaidam tona um thei talou. Kilungsetna, kei joh in chandang kati, nang joh in chang o ti lungthim ngaitona um talou na. Ahat papa ti a hinkho man chu ahi. Tobang tah chun, Pakai Jesu Christa chu ahung pengin, isei bangin, ana damlou ho jouse ahin sudamin, Pathen thu ahin seiyin, mi ho chu ahin hil le, ahin hil le tan. Ahile Palm Sunday itiuvin tulai khangin. Jerusalem loupi tah a lut tan ahi. Chu Jerusalem a loupi tah a lut lai chun mi ho chun, "Hosanna, Hosanna, Pakai mina hung pa chu anunnom e," tin asam uvin ahi. Ajeh chu Bible a chun imu uvin, sangan chunga chu nalengpa hung tou ding ahi ti akisei cheh chun na. Chua chu Pakai Jesu Christa chu sangan chunga hung tou tahbeh phat chun mihon, "O, lengpa mong mong ahitai, Messiah chu ahitai," tiuva, "Hosanna, Hosanna," tia asap u ahi na. Hiche asam ho lah jong chun mi lungthim kibang lou tamtah um kit in. Mitcho asuhdam ho, elbai lam ajotsah ho, miphah aboldam ho chun, mitcho ho chun lampi alamhil uvin na. Elbai asuhdam ho chun thing chunga akaldoh uvin, tum thing ho asat lha uvin. Tum thing ho chu avei le ve ati uvin. Tentah le phah asuhdam ho chun apon u chu lampi a aphah uvin. Tichun akijotsah uvin, "Hosanna, Hosanna," ati uve ati. Ahile akimkhat ho chun, "O, chomcha khat jou le Jesu Christa hi Messiah hi ding ahitai, leng hi ding ahitai," ti thanopna chun, leiset lam lunggel ngaitona chun na, van lam joh ngaito talou. Huhhingpu a ngaito louvin, leiset a Prime Minister tung ding ahitai. Leiset chonset sumang dinga Pathen kelngoi noi ti lam ha don talou. Don talou. Ama hi Prime Minister hintin, Rome te a konin zalen gam imusah tauvin tin. Na. Chuchu, ama hin Rome te in eisuh limu jongle eidamsah uvin tin, athi jong kaithou thei intin na. Tia chu leiset lam kinepna jenga chu ana dim ahiuve mo. Ana dimset uvin, hichun sangan chunga hung tou phat chun, ama vang hi leng mong mong ding ahitai ti chu kipah in, nasatah in mihon anung ajui uvin ahi na. Chuchun Jerusalem ga kimu phat na til til mol chung chu aga lhun phat uvin. Miho chun Jerusalem chu avet uva ahile, nilhum kon na. Chun Jerusalem khopi chu nisan aga sal chu phelip lep a lou a, loupi amu uvin. Chuchu mipi hon amu phat uvin Jesu Christa jong mu le thanom lheh inte tin, akile hei uvin Jesu Christa chu aga ve ve ti chu. Aga vet uva ahile Jesu Christa chu ana kap e ti chu. Chulai tah chu Jerusalem akachamna chu ahi. Mipi chu banga thanom lai tah chu Pakai Jesu Christa chu ana kap tan ahi. Ipi jeh a kap ham na, ti chu ahitai. Ajeh chu Pakai Jesu Christa hin Jerusalem khopi a dingin nasatah in thu aseiyin, lunghei dingin nasatah in ajolin. Ama kipom dingin nasatah in aseipeh in. Api na note opkhum bangin opkhum ijat ve ka ti ta. Api na note opkhum banga opkhum dingin kana gong jingin nang nanom poi ti na. Aseiyin. Jesu Christa hung pen lai jong chun ga sei kit le hen. Asi lekha them ho chun Herod chu aga doh u ahi. O, chulai a Juda te lengpa hung peng ding ahi ti thu kaja uvin, ati uvin. Amaho chun Israel gam chu kiling leu vin tin, o, Messiah hung peng ding ti uvin tin, phulhet lhut uvin tin, thanom tah in um uvin te ti chu asi lekha them ho na tahsan chu ahin. Ahivang koimacha alip doh um pon na, ahe jong um pon e. Herod chu aga doh uvin ahile, chuphat chu Herod chun kei khel a leng ding chu koi ham ti tijat nan nei tan na. Chuphat chun thempu ho chu ahin kouvin. Hoilai ham Messiah pen ding chu, Bible a hoilai kisun ham ti chu adong le tai ti chu. Adoh le ahile amahon jong, o, Bethlehem khopi a peng ding ahi tin themgao in asei e, ati uvin ahil uvin na. Tichun ana he nauvin ahi thempu ho jong chun. Ahivang ana sei phong pouvin, Christa hung pen ding dan thu jong ana he sei phong. Am dan chu kisei pap jep le. Herod chun ateng pum chu ahin ladoh a, hoilai ham, nasim kha lou ham. Thempu kahi, Pathen hou lhasai kahi tia. Na themgao hon, ajeh na jong chun het lou hon, seidoh loi un. Holdoh loi un, ati. Holdoh un, ati. Ati ajeh, avoh got dan dan. Avoh got leu ati chu, themgao chun na. Hoilai a ham nalengpau pen na ding mun chu Bible hoiya kijih ham, holdoh loi tau atiu le. Thempu ho chun, hilai a kijih e, ati a chu na. Bethlehem a hung peng ding ti chu akom u ahi. Am dan chu. O, nang Bethlehem Juda khopi la, naneo pen poi, nanga kona vaipo hung pot le ti. Themgao lekhan ana kisun e, achuti le. Bethlehem a peng ding hinte. Ti lang ahi ahin lah u ahi ti dan. Bethlehem a peng ding hinte, ti chu na. Ahin seidoh u ahin. Chuphat chu, amaho chu namtheng namlhen ahiuvin. Pathen thu chu ahet u ahin. Asei phong lou u ahi. Acha, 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 acha. Asei phong lou u, a-im u ahi. Lamkai ho chu. Lamkai ho, Pathen thusei ho, pastor ho, reverend ho chun, Pathen thu Bible a kisun pa chu asimdoh u, mipi ahetsah lou u. Am dan chu kisei pap jep le. Choldo ni thengtah ni ding geldoh jingin. Ni gup sungin na nakitoh diu, ni sagi ni phatthei kaboh kasuhtheng. Nang jong nasuhte jong, nagancha ho jong ti chu mu keu kou va. Athodoh ni jo. Athodoh ni Pakai nikho ti tabang na. Bible a chu cholngah ni nit in kiti hi a. Chi chu houhil ho hin ahet ahi. Pharisai ho chun. Pharisai ho chun na am dan chu. Bethlehem a peng ding ahi ti chu ahet u chu. Ahivang mipi lah a chu seilou u ta chu. Acha, acha. A-im mang u ta chu. A-im mang vang uva chu hung lhung thotho. Na, tabanga chu tulai khanga jong hi Pathen Bible a thu um ho ki-im manga. Aumlou khat kisei pa hi Pharisai ho le thempu dudah lou ho umdan chu ahi ti jong chu lai chun. Neokhat iga jep nom kit in ahi na. Ole isei nom u chu ipi ham ti ahile, Jerusalem alut ding kon chun Pakai Jesu Christa chu akap tan ahi. Akap tan, aga lut tan, alut tauvin ahi. Ahile lut le chapang ho chun Hosanna tin asam kit uve ti chu Jerusalem a chun. Asam kit Jerusalem loupi tah a lut kit in ahile, thempu pipui ho, dan thusun ho chun, ipi dan a chapang ho hitia neosah ham, khopi a hi, ipi ham, navai tah a thil kibol ngailou hi chu me, chu chu government dan a jong tulai hin na, khopi sunga hin, sound ging demdum a kilha chu, phal ahipoi na. Tabanga chu chapang ho tah a ao leilu jing hi, ipi phothip in, ati uvin Pakai Jesu Christa chun. Che, chapang ho aodoh lou vale song ho kisan aodoh ding, ti ho na. Ahin seipeh tan ahi. Hiti chun Pathen ahina hi aseipeh in, ahivang Israel te chun ala pouvin ahi. Na. Thusim tamtah um in ahi. Chua chun themgao in aseina chun, Jerusalem loupi tah a alut nia chun, akacham nia kona chu, Lhagao Theng in Israel nam pumpi, Jerusalem pumpi chu adalha ahitai. Acha. Amaho dinga chu kot kikha ahitai chu. Chuphat chu hiche nia kon chun Jerusalem khopi le akimvel lah dunga Israel nam sunga chun migilou ahung pung tai ti chu. Gang group na. Gang group. Amaho sung mama chun. Amaho sung mama chun. Lungthim phalou, loi tum sem, gang group na. Mi phalou hi aveng aveng, anam anam, achi achi ahung pungdoh jeng e. Amaho changtum, amaho paotho ho bou. Mizo pao a kiluling sa. Kiluling. Ati de. Kibol thei sa na. Kilulet sa. Israel chate jong chu apao chom cheh ahi. Apao kibang lou ahi. He ding khat chu na. Eiho banga hi tulai kampao in eiho Zo nahthlak itiu na. Boncheva, Kuki Zo, amdan chu Zomi Zo, Mizo Zo, Chin Zo, Zo kiti chu abulpi hin, Zo lah a chun Kuki um in, Zo lah a chun Mizo um in. Aba chom chom na. Zo lah a chun Chin um in. Ti dan a isem uvin kahen, kasei kit jong le, kahet in na. Zo chu akhut chong ahile, khut jung ho hi, Chin um in, Kuki um in, Mizo um in, ti ho tabang type in gasei le na. Israel chate jong chu apao hi themkhat khat kikhel ahi. Hia chu Jerusalem khopi Pakai Jesun akacham nia kon chun Pathen in Israel mite chu adalha tan, Lhagao Theng in adalha. Chuche chun ama pao tho, ama jat, ama aveng, aveng a chun, migilou gang group loi tun sem ahung pung tai ti chu. Ahung pung in hiche ho loi chu, tulai eihon le faction ti dau te na. Faction kiti ho hung pung in. Hiche ho loi chu khatvei vei le ahung kithukop jiuvin. Ahung pangkhom jiuvin. Rome sepai ho chu aga kap jiuve. Acha, acha, acha. Israel te chu na. Jerusalem khopi chu Rome sepai ten khatvei ahung hol u chu le na, ahung um kimvel u chu. Kinungle kit hiuva chu na. AD 66 a na. Chua chu kinungle kit uvin. Hiche migilou gang group ho chun, Rome sepai kinungle ho chu aga nungdel uvin na. Aga kidou uve ti chu. Chule hiche laitah chu na. Jerusalem kisuhset ding hi, vannoi leiset kisuhset ding, kihilna dinga melchihna khat a um le na. Hiche laiya, AD 66 a Jerusalem hin um a, sepaite Rome langa kona thu hung kipe a, akinungle kit u chun, themgao lhem ho chun, i Pakai Pathen in avantil ho eisolpeh a, Pathen in eiumpi uva. Eihon imu lou kah a, melma ho vantil in adel jam tai tia hi. Umdan themgao lhem ho chun asei kit dan u chu. Themgao lhem ho chun, amaho thusei adih thei dinga chun, akisem hoi kit uva. Jat jat a chu akiledoh kit u chu ahi na. Kipa me chipa chu ahi. Nan seidoh chu. Hitabanga chu, hiche migilou ho chu, Pakai Lhagao Theng in adalhah phat uva chu migilou pung tai ti ta chu na. Pung in, tichun Rome sepai ho chu agasat jiuve ti chu. Ahile agasat ahung kinungle lang le amaho le amaho chu kidou kit uve ti chu. Great Controversy chapter 1 a chu isim a hile. Achangsah lou, a go down ho chu. Akihal lhahpi uve ti chu. Tulai pao in sei le hen, i business line u kisuhtanpi u. Na. Umdan chu. Juda te le Juda te, Israel te Israel te chu. Aphung aphung achang chang a kidou uva. Khat te business line khat asuhtan, khat asuhtan. Alen ding kichu na. Chungsang ding kichu a chu kidou ahi jiuve ti chu. Chua chu Jerusalem chu Rome sepai ten ahung um kim phat uva chu neh ding um talou. Kel hung lha in, hia chu Jerusalem khopi chu. Numei hon achate ana kitha tauve ti chu la na. Umdan chu Samari kul, Assyria ten um tabang u chu. A um kim tabang uva chu na. Acha, acha. Hitabanga chu kel hung lha in, ajo jona Rome sepai te chu athu chu ahin ja tauve ti chu. Iti lom lom a Pathen mite hiuva, hibang lom lom a kitoh mo a, amaho le amaho in kihalpi uva, amaho le amaho kithat to uva na. Hibang lom lom a hi um hita uvam. Pathen mi hilou ham amaho hi. Atiuvin kidang asa uve ti chu. Japan thagam kei di hi ti lungthim jong hung um e ti chu. Tia chun Rome leng, Rome sepai pa chun ahung lut ni uva chun hitin asei. Hiche kasei masang chun. Kel hung lha tan. Khopi polam a chun ache doh uvin. Jan kah kah ana kithol doh uvin. Thingna ho aga la uvin na, ane uve ti chu. Thingna ho jong hi bu anei jeng u na. Savun ho jong, kengchut ho jong hi Kit dan u ahi dan na. Hahsat dan dan chu. Um dan chu. Chowki ho jong. Chowki ho jong neh jeng dan u ahi ta chu. Neh thei jouse chu neh u ahi ta na. Chea chu lengpa in hichea chun kel lhah chu he nai poi chu. Naosen sa kitha nauva, anam chu ahin jadoh uvin, ahung kichu uvin, ahung kidou uvin, chea kona chu ahung kiheu le, lengpa chun kel lhah chu ahin het pan, hitin alai chu. Hitobang chu ahin, chea chun migilou ho chu Jerusalem a chu apung cheh, pung cheh, mo le mo tuti kidou, kidou phat uva chun, ajo jan in tha nei tapouvin na. Rome sepai ho chu hung uva, ahung hal u ahi. Ale Pastor, ngainom um mama jeng in. Hiche The Great Controversy eipao a nan le hi, hin chai loi le chun thanop jong um in. Hiche chu nan sei ahile, eiho context toh, Jerusalem kisuhset ding kona Juda te chonchan chu ithou toh kilou kasa na e. History repeat itself kiti tabang ana. Acha, acha, acha. Eiho jong hi, tua hi i dinmun u hi, Kolgam a hijongle, eiho Zo nahthlak kitoh mo na. Ama le ama kidou, alen ding kichu. Ei, Manipur hijongle na. Lampi kikhasah to ding u. Kikhapi to, lampi. Hospital hung kichu ding u, kijepset ding u. Amaho chu um am, amaho umsah lou ding ti ho tabang na. Alen ding kichu na, na. A champion ding kichu na, kiti hi Pathen umpina ahi tapoi. Satan lamkaina ahitai ti hi i het diu ngai chu. Lhagao Theng eidalhah in, eiho lah a chu Satan in vaihom tai, thilhan vaihom tai. Thilhan vai. Thilha chun Jesu min in thu asei le in avaihom tai ti nai chu. Avaihom tai. Ahi chu Jerusalem kacham ta. Hitabanga akum akum a Christian kum 100 ihung hi tauva. Na sopi ngailun, na melma ngailun, kitah tah hinkho mangin, na, kiti a thu, i kihil nau chu khatcha kidon talou chu le. Ale. Akidon lou pa chu, Pathen leng thei talou, Pathen chu alenpi ni thei talou, Satan in capture abol ahi ta chu. Chulai tah chu, Pathen miten khopi dalhah phat ahi tai ti hung lhung di dan ta chu. Chea chu. Um dan chu school building hoi tah tah ahilou le, doctor hospital, private clinic i bol ho hoi tah tah dalha ngam lou a i vet u le, lot ji hung bah kit diu ham ti ho jong. Chulai tah gel doh thei tam tah ipi. Amen na. Hia chu Nineveh khopi jong chu na lung na hei lou uva le ni 40 jou le Pathen in khopi hi asuhmang ding ahi, ti chu na. Pathen in chance eipeh u ahin tua hi. Hou lamkai hon jong thutah asei ngai. Hou lamkai hon jong Pathen thu a um chu asel lou ding ahi. Kitah tah hinkho man ngai. Avom chu vom e tiu ngai. Asan chu san e tiu ngai chu na. Ati ngai. Dan chu. Mai phavetna um thei lou. Mai che hoi theng lou hi, houbung in kipom thei ponte. Che hoi khamna thei hi. Um dan chu kati. Ti chan gei jong sei ngam ngai chu na. Mai phavet a na. Lungthim dihlou ngeng unga um phat jong ahi tapon na. Hia chu tua hi i lung u i hei lou uva, unau i hi ve, sopi i hi ve i kiti uva, khat le khat jong i kingailut to lou uva. Adehset a, hou lamkai ho, kingailutna dihtah a um tokah a, mipi chu um thei lou ding. Israel chate ho jong chu abul alhuhna chu ipi ham tile, hou lamkai ho jeh. Kati nom ahi. Ahi chu hou lamkai ho hin, amaho ding jeng a kigel u ahi. Guhthim a amaho ipoh ding avet uva, Pakai Christa thusei chu adon lou u ahi. Kati nom e chu ngailutna jal a kasei na. Themgao chun iti asei em tile, gan a kithoi ding chu, gancha chu seisetna beihel maha pulou ding, ti ahin. Chuche chu gamla pi tahtah ahin kai jiu chu. Thempu ho chun avetchil jiu ahin. Chuche kithoina dinga pha hinam, chuche phalou ham ti chu avetchil jiu ahi. Hichu thempu ho hin, hiche kelngoi ho chu ave jiuvin. Achipi ahoimo diu ve atiuvin. 1000 man ding chu tekah nan. 500 toh kilah tange tiuvin. 500 in achohpeh uvin na. Ale kai uvin anung langa khun midang khat koma 1000 man ajoh uvin. Sum tong holna anei uve. Kiveina chu na. Kiveina. Hia chu Christian hinkho hi sum holna bep dan a jong um hitam. Um dan chu na. Hichepa hi, alou, leiset chung hi um ding mong ahi. Hijongle, Pathen mite vang chu, hiche chu hilou ding ahi. Ti hon na. Hijeh chun thulai phatah a isei u angai jin ahi. Sakei khat le sakei khat chu gamkai khat a umkhom theilou ahi. Hijeh chun unau ihinau, sopi khat ihinau, Christian khat ihinau a chu, Pathen lungdei banga i um tah uva gam hi nomlou ding, suhmang a um thei ihiuve ti pa hi na. Ka ga seidoh nom ahi. Asa loupi mong mong e. Ipi ti ding ham, Pathen thusei khat hina a chu na. Isei ahin, koima mimal hina jong sei jong ahipon na. I focus pen u chu vangam hinam ti pa chu poimo ahi. Vangam lut dinga kigote chu ihiu le, hitabang ho hi umlou ding. Pathen chate kihi a na. Leiset a chun in le lou ngaito pou te tina lam hilou ahi. Leiset gam ding le zalen gam ding le eiho chenna ding bouseh a kiboi a lhagao langa kiboipi lou. Abul tila Juda te hon akinepnau le adel u. Nasei pa na chi thum um in nati pa chu. Kihilna thei tah ahi. Ahi chu amahon lekha sim u jongle leiset a dinga sim u. Pathen ahou u jongle leiset a dia ahou u. Underground phu jongle leiset a dinga abol u. Van lam chu um mong mong talou. Hijeh chun Pathen in adalhah chu. Hijeh chun Christian dihchat te vang chu Pathen thu banga chonte ding. I u i nao kilungset ding, kingailut ding. Loitum sem umlou ding ahi. Hiche chu amasapen a bol ding chu koi ham tile Pastor Reverend ho natong ho hintin aban, houbung lamkai ho hintin, aban aban a ta chu kichat lha ding ahi na. Tulai Pastor in Pathen thu isei ahile, Lhagao Theng a dim a na, seidoh tei ding hi kithem chu vang ngai ta chu. Hijeh chun ni nunung ahitan, Pakai Christa hung na ding ni anai tan. Leiset hi boi deu deu ding chu ahi. Akiha bol lou chu lhepna kilhu ding mong ahi dan ahi. Kiha bol jong ngai na. Hijeh chun Jerusalem setna chu ipi ham ti chu isei khom hon ahin. Jerusalem akisuhchimna chu Pathen akhatna akoi lou jeh uva Pathen Lhagao Theng in adalhah a. Hijeh chun Satan in a control ahi ti pa chu na. Ka ga seidoh nom ahin. Ngailutna jal a, i het kham kham isei u ahin. Seina ho, seikhelna um le, i hethem u tin isei kha ho. Pathen in phatthei boh peh u hen lang na. Kipa um behseh Pastor pan hitabang thu hoitah mai eiho dinga kihilna thei tah eiseipeh u kipa um in. Keini jong ka lhing e, ka fel uve ti nai pon. Mi a dingin kisei jongle, ajole keini jong la louvin ka um kha dem tia solchah Paul in keima ka kilum jin in, ka op ka chup chup ahi ati tabanga chu. Keini jong Pakai lenggam lhunna dinga houbung mite toh theitop a pan la kahiuve ti hi ka seidoh nom in. Pathen in phattheina boh hen lang hun kit phat kit jongle, hitabanga Pathen thu a kihoulimna hi neikhom kit thei dingin Pathen in na umpi jing hen o. Henge, kei jong ka kipah in, ngailha ho jouse, Lhagao Theng in hetthem theina eipeh u hen lang, Pathen toh kimuto nan, Pathen phatthei eibohpeh tau hen ti hi ka taona ahi, ka kipah e.